Nta na kimwe twapfuye n'urya, jewe ntaco twopfa n'urya. Jewe twapfuye ivyo yakoze ko yataye abana bacu mw'ibarabara agaca yihungira. Jewe nta na kimwe twapfuye n'urya Pacifique. Mumuzi igice mwebwe, ndababwira, mumuzi igice. Nta na kimwe twapfuye, twapfuye ico arayoreye abana b'Abarundi mw'ibarabara, bariko barabashahura, bariko barabamara, nawe yarikuriye meza. Ntihagire usubira kwitwaza ngo ibirago biranyerera naho biramunaniye, bananiye kudiskita. Reka kuja kwataka ico twapfuye, ataka ivyo ndashize ngaho ku rubuga. Nawe ntiyabataye mw'ibarabara akagenda ataravye rapport de force, atazanye mesure d'accompagnement hamwe yabwiye kuvuga ati: "Inkuru nziza niya resista tuzoba tugira iki, inkuru nziza niyakora iki tuzogira iki." Yapfuye kwigira abatumwe bati birabasha. Reka kwataka nico twapfuye, ico twapfuye kireke, nta nikiriho kandi nta kizopfa kibayeho, nico duhuriyeko. On ne chasse pas sur le même terrain. Ataka ivyo nanditse aho, niyo bateye mw'ibarabara agaca yigiye, ubu ariko bafashe iki? Ndarushe kwandika. Hari abari buja, dakorodezi nawe uyitera ikimana irakiza dakora muri buja. None ntimwama murara ntiwuca, sinaba mbona mwandika ngo yo umuragore batarataha ntibatahe, ngo ntimuce ngaha, ngo baratwaye naka, ngo turagowe turahonye. None je Patrick nyambari, Patrick nyene, none je Pacifique arabinezwe arico ariko arabafasha. Yo mbe hajya muyaza ngo Pacifique ni iki? N'umuntu nk'abandi, n'umusukanyi nk'abandi bose, nawe nyene arondera inda yiwe. Ntimuhave musaba ngo rego ntimwahunze ejo se mugabo muragowe, murago uretse nuko murara ntibuca kubera security n'inzira buca ibica. None Pacifique azobafasha iki ko yabusitse mw'ibarabara akigira? Kandi ndahejeje ndigiriye, reka nabwiye ukuri kurabababaza, nimutimbe.